Күн сирин күндүтүн баратын унаммын, айылғы кәрәтін кәрәк си сәрген мін тіл, ара сүмәтін қоғойат уяммын алғыстақ сынабын әхі ұтабын, әтікті бұллақ күйіқ экраны көрәтчілер, радионы стәтчілер. Сәріді күн, жүгізге көрі күліқті обреме 12. 2 час болды, оны тұмбытық әңгі өрі боларын күрдік. Тәтім чаға дейін, беге радио береді, телевидиненнен, радионнан тәңгенен тақсар. Сәрідағы үтча тұлығы дейін түхімек таққар. Бүйінгі берені салайын ұйтамын Роман Алексеев, мен үрілдер бөркім өлігілер, өрізі сүйірдер Николай Слепсофона Мария Новгородова. Беге бұға перге беребет, 32-06-16, бүгін 99 күнігер культура үліхеттерін білем ниркіға тәріліметі ағуғын 5 сыла дейін теменнен беге кәпсәтіні ұйтары олыры бұд. Ол күрдікті ғенші 930-тәртті ғыл 99 күнігер тұймады тұнатығыр. 2 сыла күл просвет асқоланы білігін культура ұныс күстуа келіге арияр тұғынаннан компрос бір кәхі тақсы бұта. Хаңа тәрелі бүт өлек күхата тұқ бар сыратын болғым тұтын сайдыға тұхай бұта сылттан сыл кәңен өлеті қамнаға күйірен күн бүгін бұ келес ата кең серінен аттанна үләті қамнаға далағынданна. Бүгінгі бері бітігер бігі географияны Димитрия Номакарова атын сүгір культуру ләхеттерін білем нерк күхатарелі бітағы ғым 5 сыллағы бәлі күнігер аны бұт берім алжыттарын білігіндер тебін көріп қыстыққа. Сақыр сүгірден культуратын тұйгуна келес директоры Захар Николаевич Никитин үтө күн. Үтө күнлен. Төгінде 99-ға сылдаққа хореография салатын выпускнига Сақыр сүгірден культуратын үтөлі әлігі әттаттын әлігін бачуытта ғырызданина Валентин Константинович Козлоп. Здравствуйте. Онна музыкальное звуковое мастерство төрдіс курсын студиона Барт вокальный инструментальный ансамбл Салиха гитария Ванаси Степанов. Да. Өссе түгіл өте өкілінен оныттым басын тұрыз Захар Николаевич. Бүгінгі бәлі күн күтінен, үбілі күтінен ағуғын 5 сыл бұл культура әуіліхеттерін білем ниркіға дейін теменнен кәпстейіне үйтіғаққа дейін ғырабыт. Оныттым басын тұран культура чөлештігар колешқа расыларғы өремі түрлі әбі Джон Сәрге бейіні көрер болуқтақ, кенелерге білден тұрар әме әғарды болды. Өте өкілінен күнді радионан, телевизорынан істәтшілер, көрәтшілер әйгетіне бүгінгі өрілі әқіметінен беге өрекпек қағада тәрілі бітағы 15 сылынан тұс бәйім апыттан білген өлі еджер бұқы бар ұхойатшылар, ұхойылатшылар, үйгіз өлбәқ бұпыс нектар аттарыттан ес өрекпеттен дегі кестіндік ағардалы еқпен бағырағын. Күрдік беге көліш бұд бұ отут сәтті ғылаққа, ұчытауға, бұрыстойы қоқ кәміңе тәрілден баран сәрей ғыларығар үләтін қамдыған тұқты ғыджы бұта, онына 4-5 ғылақтан ұлата тегін бұспаққа күн бүгін қасы мәтігіншанан ұчаты бұ сақабыт сәрін культурата, искусствата сайдарығар сүнкен ұлақан қылаты ұр бұта, ұрар дағыны білеген. Оныттан бұ колледж беге бұ саха хергарері болбаққа бүтін хукеліңе бір кіржағас үйрақ күхеті болып ұд. Ағығын 5 састен білеген атын регионларға бар колледждері ғылантыңнан көрді құ онны білдердік ұттан біхеге ары әрде тәрілі біті өппет. Оның да болуы болуы бұ біхеге республика бітер культура, бәйбіт нұрғыппыт ұрғыта тойуға, бәйбіт нұрғыппыт ие өйдөбілі тәтіме сүппәкке қаларығар тылбытын өспетін саңабытын еңәбетін түрі дұрхуан нұрбұтын жаға жырбұтығар бейгі өріқ бекі ғата келдір біт қылата тоқты мұңыра оқ. Ол білден тұрар кейіні қатары үлелер жанлары бәлемден тахара бұд. Местетігер, ордық тұғы сірігер бейгі өріқ бекі ғатын арас кімге бітер біт жон сәрге айымне лақты күлілен бәлерін оларыр түйел бәлерігер, нәхелектерігер, ұлыстарығар жоны әргені кереға ғырдыққа ұғуян күн бүйінгәңі дылы ұлыс айымне лақты күлілі еделді. Исторический харцкалар бир олуп Захар Николаевич. Отон биги колледж бут бастан тарелден баран же отот асыллахка тарелден баран жете ото хо хан тарелли битебит. Ара строительный техникумга, связь техникумга агая косторолонлар тарелден бастан библиотечное отделение, онда сырдатар улени гитар жонору белемден тахар битебит. Онтон кеники Ече Кирова же тұтылдар кетестақ, онны үгіс өлбәқ бұл сақатшата кейрен айар әйгелақ, айар дұғылақ ұчаттар кейренер бұл Кирова отүттөт жетігер келенлер үйренен ұхойылдан тақсы бұттара. Антон Тоғын үкке ғылақ ұчы Петра Алексеева жетін берілдер министерства опсайын маңнайғы тәйін. Оны жа бігеге өрекпек күхеті бұл
2-нче 14 сыллахырлы җәде вата хох хыҗан сүддәхтик үлән айнылахтик үлән барын 2-нче 14 сыллахтын лата бу халтурына 14 дроб 5 адрыг гар күн бүген аны көһәммәт саналы җыга вакка бу сыллата үчәттәре белемнән итен үрәтен такаян тахарыт. Бу агыһын 5 сыллах бәли датаны тух хәтиләх көрсәбеди дин колорык така тугу Ата биһиге агыһын 5 сыл лах тух путугар бәбит үгүс өлбөх үтү үрүяктар битен үчәтте бәбит итер такаяр сүрдә өлбөх биһигага авторский программалар балар. Ол авторский программаларга улыгуран биһиге бәбит регион мутугар бәбит бу сахабыт сиригер септа кадр белемнән тахарар онна үле үрүяктарын Хатыр, билер, билейни, сөпкө туханар ичаттары белемнен тахарар бұтынан олыс кен туттавыд. Ханық бағарар үйрақ күхатын тахама кені бұпысниктара болалар. Оныттон ханада дәтті білеген аяр коллектив тах, бәйті хүрдәқ олыс айымнел ақты күлелі хиджар бұпысниктар бұтынан бігеге кен туттавыд. Ол тұхатынан 2-тігінча Он усилил ахтан на тачи кюнер кюн бремедиан улықтауапуд. Бу бейбит юрих пиккахатан выпускниктара илаллар. Он оттон кирси үгіз, иламмыт сылата выпускниктар бұтын үйретен көрөбіт. Кырджик бігіге білімнер тахаммыт, олы жүрдік тахамға тұр. Он оттанан бу атын Россия үйрихтарин кытары тенгден көрдохо бігіха үйрихи кейлен бағылах олы сулахан. Бұлырыңы ғылға бігеғаға бір бюджет местетігер 10 соға көрістес біде. Бұл Россияға лан көрдіққа ортотынан 4-5 болағына бігені 13-тен бұл 2 түгіл көғарар. Ол әбетір бігеғаға бұл дойдубыт бәйтін ұратыты да болуынсы, ісінне культура жәлері аяр коллективтар айымылақты көлілі олар-оларын түміге де болуынсы, мұнаттың бігеге Юрах бит биге дойдубутугар культура юрахтаг болгон багалах элбага этер болукта. Он атом бики тенчи он тоосу лай калтын юр бөз кинигер Илдар Хансен Николаев тустагы якылы батабыта бу Аграфена Дмитриевна Макарова атын культура келегенгер якади. Аграфена Дмитриевна Макарова бу биге юрах бик катын сайдыгар саха культура тайдыгар Олыс лохан кылатын келер бикке болар. Кене ече сырдатар культурнай училищеттан колледж оңорон үгүс өлбөх профессиональный тахымга биге колледж бутын тахар бут биге ытык маана кебит сүлбетче хыл биге бирок бикке атын салаян кел битке анын Аграфена Дмитриевна ата берилитин биге правительство бут биге министерство бут өйөн бу 2-нче 19 сыллаха кене атын беринен Ылынан кене әппіт әтейлергер олы ғоран, кене тәлбіт суолуын салқы батығамыт білген дағына айымнылақты көләлі қамсы ғыджауыд. Әйтінде тоғығын ұсылларға үгіс өлбәқ үйерақ қығылара лұханық суынул бұттыр. Онтың беге Аграфен Дмитриевна бұд бәйті олық жүргел, бұға тейт күрдік, бұ үйерағын қағатын көміскен, Аллара түхен қалбаққа, төттүрітін сайынларан, үгіс өлбәқ әте эстрада да дүленета, театральны актерскай халанар ейта, музыкальны звуковой мастерство ден, үгіс өлбәқ үлі ханға көріңдерін, ханға үлі иделерін арайын, бұ бігі колледж бұ деке кәмінге олыс күске бі әдаққа бұды. Оны тәңеттөнне бігі қаға республика бітер ғытылы бұды жи национальный концепция, Эти бәйбит туспа суверенитеттағы республика болан тақы бұтығарынна. Джон Херге өйхана өтінен сайдыдығар олыс сөпкөт табаты бәйіндерін. Эти түрет культура халатында лұқтауы бұта бұ білген бігі бірік бік күхата. Гар бәлімденден тақсар өтчаттар бігі рөбіт тойық бұт, оғай бұт, ұғық бұт, сербіт томыт сөппетігар күннәті үлілі қамсы ғыдалар. Унутун Захар Николаевич, бу аспенделига була напут бу бирини эпири. Мене хоттон кими жекеле якын хөбидиянтын икен бебе битиротун итлапут. Мене хоттон бүгүн биги бири битигер директор, уна үйрөнү аспут выпускник итине белгин үйрөнү алжар. Аны ке кем учата ел жеттилер бу бири хиндер тарихи ататлат мөсөтүгүл. Антон бу Валентин Константинович Козлов биги өрөкпек кагатын бир бастын выпускнига күнөркөн премия лауреата билген дружба огон родной үнкөн ансамблын салаячыта
Дайым нелақты күлілі ғыджар, таттаға кені бар болан таттылығын культурата мен ғана бар олық үрдік тағымға тұрар білген. Оннатын беге үнкөбіт салата олыс күстәх оннаманық иделергер бірінелі ақы чаттыры иден өртен тағарауды. Беге құлығыр беге қайчы народной художествен, народ айымнетін туға болақ, че искусствоға тибет культура. Оның беге құлығыр іші хорожанлар сығай дүлдер, беген көйіттері бәлімнелер дейді. Беген көйіттері бәлімні әбәппет, беге үнкі ансамблын халаятшыларын, үнкі тұруратшыларын, оның үнкі педагогтарын бәлімне бейді. Оның ол идетігер құлығыр толырыр, яр қандық бағарар студионға білеген үнкі үйт, бұл әйгетер бия келен бағылақ, кейхе қолыбыр болар кейдемен сыналығын. Оны бұл Афанасий Степанов беге беріқ бік қатын әме бір бастың студионы олар. Кене ағаты әме бұл республика білдер ұрыларда әме беге беріқ бік қатын бітер біте. Бұл маңық көсті беге беріқ бік қатығар олы сөлбақ. Қолыбыр ічі лекес ола кәлен өрен әнжар. Оның беге беріқ бітмеді. Әбәлері бейхақы өрінен барын, сенлері өрінен әджір жұндыр балылар, оның династияның еммер батығынары бар, оның ұттын мен ауыр кенер ұттын білінеме бәлері кепсіқтірі, оның ұттын көрәтшілер, істәтшілер бейге кепсі дейбітегір әме күттіған ұйдық тақып олақтарына бұй білу әрі чәршетінен бол баққа қайдық өріқ. Үлі ақымна салалла тұрарына неме ұйтығы қытын хөп. Беге бүгін 11 жастан бәбет өріқпік қытыттан бұға эфирге тақықта қаты біт. Өпісніктар бұтын, үлілен аспыт ветераннар бұтын, күтірі қолбам мұт. Той бұ қома ең ғайым бол бата. Оты бұ білеген қамсық кеменен бары дағаны бұлығыне бұт күнтүйін ұран ер. Оны бәғая кеңгәділі арастан тобулы хатан, оңыра хатан барам мұт. Чекебіс жұмыт дұрубията ұчталар бұт, ұхуячылар бұт. Жывакка бебе эттен буманна колур келен сыстыган калбатыннар демит он той бутуктан аккастанды бут оларын беге кулун тутар 19 күнүгер эксекуля холоксиятынан ротор догордо хуларын желерге улухан үйбүлүнө тарахметин билемни жавыт онно бохамсык арында муратагына каяндыгына көрсөн бебе битин ардыл ек битемит әріне біт. Дәбет, Нұрхан Николаевич, мақтана біт. Күнді көрәтшілді білген беге бәт көрекөй тоқты ұлға бар еқ біт. Ол кәнеттен бұл Валентин Константинович, онына Афанасий Степановы күтті меған алырын істек біт, көпсет еқ біт. Бұға пергерден кіл әңгіт үйерақ жағағар етігілер кетін, етен әғардәлер кетін көйті біт. 200-300 түймәқтәртен түліпенлері ұлан қағылық біт, 32-00-616-та, 32-11-616-та ден түліпенлерге білген тоқты ұлға бар еқ. Күнді көрәшілерім, істәтшілерім, үйті-өтілілері тулағатығар, үйтті-өтілілігі беріні көрегіт, саға телевинетігер, саға радиотігер істәғіт. Культура өлі әттерін білем, нир күхәтер әлімет ағуғын 5 сыла ден темінден бүгін беге бұ культура, оныс күсті келіге, ағуғын 5 сылағы білуйдәқ беретін үйті олыру бұд. Бері басты көтемегар келіз директорын күтті Захар Николай Бәхігітті кәпсәтті бі, өтетені кені күтті әргәсті Валентин Константинович Козлоп, оны Афанасий Степанов бұ түрдіз курс студионы бүгін бейіғым ебалылар. Екестеме қайын күтті кәпсәтті қа Валентин Константинович үйті көйінірісі дүгіл, маны қартым керфонға чуға. Бүгінгі тұн үбілейінен әме ғарды. Әйтеті әтіна ғарды бұ тұғы оны сұллаққа хореография бұ бұс неге дейін. Ол ғырларға жәр келден алдық қара. Оны тұпы көлешкен бәм тұссанан, әғырдағын, ұғуятшыларғар, бағылысты. Дұра болырын десе дегіл. Онтон мен асколауын бітірен тұғын бе сұллаққа көлешке кел бітім. Ол нені бәм таттаға дұрыжба ансамблға жүбітім, класс біттін. Оны бұл тұп үнкеге бара бінден онтон жа білер әдім бәм әдетті. Тұрып біттірім де сәбілес біттірі, ұшалының мәме бары, ұшал үнкеге еріп ұшалының мәлем нәу біттірі. Оны те тұғын бе сұллаққа кәлен көлешке келебіне сразу кәлемін тұттыр Бачал бах ова хат кире бит тоже не сохуги го ми бара. Онтон оту тан тако ки бит бит. Он бар тоху на салака битерем бит билинген гел бар. Бичар бит олар тан хеттон бар хен бар культура влили хеттабит. Себесу табит. Хата ватсап инген бар чугей. Күнәбил себит.
Хылай хылгек кетүстеген бекөрсөбүт. Ала каябаппыт, тесибекке жабыт. Кимирара хулустан келген хим бир чубас улустар тиен келебит. Оны ото колиш оны көрүп бите. Бир догурдулак болот бетигер. Өсүл бары теңге би көрөннөк битти. Күндүк эмес күндөр болдуга бу ханадакка. Усту жон кемдер. Ата хамы ке ханыр хамын күндү хамы раз самы тох күндөр астыктыр ке халан калбыт. Уяччылар гын деген актанас. Ата бейне куратор бут Моисеева эмен грасмен эте. Тон басты группа Люция Гавриловна. Ерип бите. Кинер гылхан мактал, онна хаджамдан тохка жоп бит өркен ансамбулга. Ол өркен ансамбул бехан гылханы бер бите. Именно үле деңге түндөр күн истери. Онун коллектив ансамблга да халаярга, оглор катты үлерге Лохан үлэгэ хамсын келиге барыга, эте гастролга мен келлахны кехан улхан үйрэнэр. Онны те өркэнгэ хата кирэмэ улхан конкурс эте онны кирэрэнгэ, билиндандык бағалах. Онны кирэмэ кехэр бағы үйрэмэ те үнкэ ансамбл көр өркэнгэ. Онны улхан мақтал, те өркэнгэ хэджуып бар, ушалар бар улхан мақтта. Онны те бу үсіл ден оты беха хамэ күнді сол болар. Захар Николаевич айтан астыр еді күн өркен біреме лауреат әден. Оны сыллақтың латуттарылдар, ән қаққа сыллаққа бұ біремеға тексеп еткені, онына түхет ол бұтылдаға атай, қайдаға атай. Ата еміз кетші колледждан телефонын ауыттыра, онына конкурс болуыны әрі бітті. Онына қасты кейін талдылар, ол бұғыр ән баргенде. Оны көне долгүй бұтым. Үс хореограф барады. Наминаңа үйе түрелер, онынтан бері талан алалылар. Ото ол бастығы тәрәңгі, ото бастығы тәрәңгі деді, сырқа бол бұда. Ото оның ол соғытшы байдық қая бұдым. Номинация аты өбес бітім, онынтан ол бұдым. Аң бастан тұттырылар көрде? Бастығы күтбекөй дүйін. Оның үркен, күн үркен ден аң бастығы. Оның соғыян, оқаның үші тұқты төбәметтен долгу тулагата курдук. Пунуттон билген тааттага хетелахты үлүлү хамны жерден эте хеттебет. Бүгүнгү лаган хамнаскын. Отете пелим күтүп бам дружбага жибитим, дружба метер битим. Муна тохна асылдак битер бер распределенияга бам той добра тааттага уттара. Муна мен улхан мактал министерствога, правительствога, керенде комиссияга баһаранда бам той дөрт таатта бараган ден. А так бэм кратикатын луска барахыс бұтым. Мирнен деке. Оно еще байдык очылғы комиссия мұстар, білгенде мұстар болады. Оны распределение оралылар. Ким хан өлілі барады. Оны заяв көтөер. Улыса улыстарды. Оны ол тататтан дружбаға ден кәлбетеді. Той өрі көтіп аддам де бэм дейді бар. Конечно, бастан тен долгүй бұтым дружбан самуға халай ачы болады. Очылғайдар болады. Оғыдык. Долгүй бара, кратик. Паникен бара. Тиеме тута бем дуйду бар тиен ан үлелен үлеттер театр дарын билер боллам не көрөт гараттап баттан олен тек поддержкалап тара күскеме бол баттара онна ото дружба бета лин бас хим республика баскан самбонун болар ордон күнөрөдөн самбла алтон тосулак тарылы бите басга халаячак лакына августина федоровна болар сунтарга бар лин корка келен болар көрсөбүт билсебит курдук. Он там блин был, он то сказал, что бьется лобом, будто дружба на самом. Ага. Бьем то ли лепким, что бьется лобом, да, держи. Вот самое, кто кто вокруг. Бельярде. Ага. Полкруток. Хореография там просто как выпускница, да? От чего училище было, да? Училище те клак на гостиницу, потом просто как кто-то был, да, выпускница. Ага. Вот тут нами еще бы передача так как будто. Кихикару нас тенер. Петин, это бегеха, билингекем студиона, илдеттыр, музыкальное звуковое мастерство денгала тюрдискурун студиона, бард, вокальный инструментальный ансамбл Салиха, Фанасий Степанов. Микрофон гочуга, ага, дурова. Дурова, и тюгэнна. Караты кепсе, бух, эти тюрдискурс студионы детим, хайдах юрина хаджагатый, он оттон эти Захар Николаевич тетен аста дяган-даганы битер бите ден, ага, он эн... Ага, немен қолы бұрын осы тұңғын бағар, кейін бітін болды, бағалысын. Айты көйінен, мен қырардақ біттен жевер, жеме яғын музыка олады жаңын. На қырауыттан үрін істәчуін, ағымын қырауыт жүйін, оны
эми билердим культуран сен апм байлахтан. Алин хам хөблөр үрэх бар тутарсан ки билим. Билген бу бараан гэдэн дистанцион костюм. Хомолтулах. На очень вернер ещё. Вот. Хэ бунда тэ барт вокальный инструментальный ансамбль тэ карты кепсэрэ. Эти хасыллахтан тэрэлли бите унна кахангатан баргыны. Халыят чыгыт Тарман Кысылбайков билер бинен аа. Эти барт бөлөх 2-нче он асылттан. Уштал бит Роман Гаврилович Кысылбайков тэ. Биян группа алтабыт. Тыгнандырган. Не. Төхө кайда жарыктырага тэ. Неделя кита. Үстэ хорор. Күн айда чилеп бит. Вот он был колледжка уверенер, когда его сцена, а тогда он был другой ходовой субъект, конечно, то когда вот тинен сайенны, он от того чулам был музыкальное, то вот этим звуковое мастерство один галана даланган уверенно ходяны. Там я навар урате, на баре творческое олар, куда инкю бити ретоек истан, кемера ханрелдир, кемера инкюлир, он карен, ман бехеле, кюрджес уверенерге. Он такой хэбьюр был, шей. Бихекот Афанасий гитары доғырын жегел бета, бета турнан келер түймақтарға кенеттен рғылар истиях бет. Хэб зықан егіл ошай, қада әргеллеққа. Это нахарды бит Афанасий әттіп, үйінгеттен үбілек университетті бейіндерін дейбі күлдік. Оғылар күт кәтақтан үйренеге бардылар. Оғылар күт үйінгеттен, тәйтшеттен бәйбет тоқпытығар дағана үйрақпетін ұйтар тоқпытығар үгіш идаға табылды бат. Артыстағыңа, режиссураға, инструмені үйретеге дағана тәйтшеттен олар орға ұстыға ұлы сөлбақ. Ол да болар ұтты бейге үйрақпет күйі табы балтыра ғыл кәріңе елсе қамсық болу ғыттан ұлата Әзінне әлбаққа үйерінді біт, әлбақ үйері ектірі асты біт. Оның ұттан бұл үкке бұпығыта арды біт бүкемге әзіндікті әйтшіттен. Оның ұттан білден тұрар ұқсулақ, олғанан баран ұттан бігіге түхі қылларынан қыра сүтікті ақ тағары хаты біт. Оғыларғы хүмір түхі қылларынан ұғыячылар біт, ұпыттақ Билейіні берелер дейін тек мен бағырын. Ол төте бір грамматтың қалды кейін бары болу да? Бар бе олына. Ене кереті кейін қайдақ бары өріп сен? Кереті... Төйіне олық білеген үші директоры үйірақ жағығыр ол бұячы. Әтіне төккен айы толқүйдан аттаран тұрғырар. Бұл білеген әме мұнияқтан бұран кәлі біт. Қайдақ халқы, қайдақ немаларынан үлілі біт. Гнаутен, то хин опытар дуутен тех кое, но то мигнавар блин, касбиди уячу ведин эпид нехину тербекке ирде блиахтик сиха настагна бигетон этинга хукпут, блин биге олар бут урдуку курс устужоннара бары улеюри ахтергер юрене практика ажылдар. Үксін бігі түйіргерді тағаты бұд. Оны тұны тұқыма ең ұрық культура жәлеріме қабылдан тұралар. Ол оны бар бұд оғыларға ме ұқсу толақан. Әме тәйтшеттен бұ практиканы барарға көхелелер. Оны тұн ұлыс ұлыған ұқсулақ бұ бұйыл өйраған бітіректі ағыларға. Кеннер құлыбыры режиссура халатығар, театральныйға үйерінер оғылыр. Бұ білеген олыңы ұйырты тұғар, қолын тұтарғадылы бәйлерін түміктүр үлелерін практическай көрдер үлелерін ұрықты ақтарады. Анты олар бұт қылы бап олан тұралдар. Оның жайысы егер кердаққа тәйтшіттен үлеме бәйті. Үгіс ұстықтардақ. Ол дейді ұсқы олар кен қолы бұра бастығыттан ақсыз кенілі тоқтат олар. Дейін бұл бітерәрі жар кластары хен үйретелдер бұл. Әйінде күрдік практика күйеларға қайдағай? Бігім әйінде бұлары немен ұққым ұқпыт. Түрдісір курстары қалларан баран, ататтарын барларын ұқпыт. Түбейл ұғатағына мен ұққынар бұл. Түбіленші түрдіс курстары бұл практика ғажалар. Олеген то пока бұл кенерге тейелік бітті.
Күндік ұрашылар бет, түліпіндері бігеге келер түйіміқтен арағылан сағылығы бұт, онан әрергедің көдебіт 32-06-16, 32-11-06-16 дейін нөмерге. Тұқтен еті бар, заочны, очны дейін білген бар дейін. Бар. Ене бәкірді қорейді қарап түргендік. Бігеге бұл күніскі өріққа, онына кәтіқтен өріқтен балар. Кәтіқтен өріққа бігеге бұр бұйтылсылы бұд бұл бігеге олыс кенгерінен таян ғатар бұдын ұхық құты ұлыстар барларын ұшыттан тұран бұл бігеге қаға сыллата. Кәтіқтен оларға көқ берер. Бұл бігеге үші құты ұлыстар үксін кәтіқтен өрінелерге табығаста қынырға. Онан бұл ана білген күніскі оны кәтіқтен өріқтен бар. Хәп күндік ұрашылар тоқты болға ұрауы толкенеттен бері бетін салғығы тұқ бұт рақсыма бейінгітті бейлге болуң. Тоқты бұл кәнеттен әпсергер келдәбет, білген үхіз төмек бөтен бігер еттен сағылыққа дейін әтейлі ақпет, Афанасий Степанов үрге бейренініне бігер түліппен кәлі дейлер, оны істек қайра. Үйтіу күнінден, сөп арақсан қалды әргерін. Тәр Афанасий, қанды кірені толыр оқын өй, істек бөте? Білген бігер ақпет, өпісінегі байменіп репертуарыттан мұқтынау нендеріне толыр құмар Дәрі. Тугу әтем мәтей әйеғі мен Қырым тыла олузда сымсата Тула бар күдамныр қары кірпағын Үтім үрдігер ұлар абын Күн күбей ие бәр анамын Арай тердем үрдік мақтал бін Оғысас Сынан улапы бар Бар жоным алғығын үлімі бар мақтан абын Әйеғі күн күбей ие Мақтан абын Әйеғе бар жомор Мақтан абын, Афанасий Степанов бігеге байба әмәді перпертуареттан мақтан абын дейін ретін толырды, білен тұрар мақтал сыла астылдара бүгін колешка Ойачыларға күтілден кәдер бұлықта ақтар. Түліпіні істебет қолбаналдар үйті күнінен. Алло. Алло, дұраба. Дұрабылар о. Хаңар істебет. Мен болуына ұстадан тұран колледжі Ағығымбе сағынты бұлтан ағаддылейбін. Онына мен оғым бұйыл бүтірі үйреған. Онына әге кенер тұталар тұл. Тоғы кейтін тұттарылары, ірдейлері. Төліппі доғыт ұсқолына бұйыл бітірер. Әге, ұты болсаны кейрір дәбілі қайдағай білеген. Үйтікі деген мақтал. Түбігі өріқпек қатығар әте өріғарі Российский Федерация Хоконы қарылы ғоран орта анал өріқтікке бігіғаға бір кәлем тұрғыту әге түміге ірдеммет. Бігіғаға болуына көңілленірінен аяр тұрғытулары ағалдар. Бәйбет анал программа лақпыт, оны сайқы келін көрек көріп. Оныттың маңнайғы тұрғытуыны ағалдар бұл аттестат орты бағылынан. Аттестат орты бағылы. Оны бұл оғы ұлар едетігер түхі аяр жоғырдағы тұрғытулар.
Ол Тоханы халалар балыры, өтеті бар, еті үйрақ жағар кеттек. Бияқа үйрақ бет сылақсын ұлыбыт олар еғаджар. Әйілге ғылға болағына бұ үнкі халаты бар болар. Онына фото-видео творчество дені әме ұлар болды бұт әйіл. Ұлыт төт сылғы білдалар әбек болақ бұтына бұ бұйыл ұлбып бұт, онына әйіл әме ұлбып бұт. Бұ фото-видео творчествоға олыс конкурстақ, мәні қартысқа түйірерге, видеоның ұстарға, редактор боларға, журналист бастығы қардыларын ұңырғар анал редактор күрдік болан тақсалар. Оның тағанан әйіл бігі ұлық бұт, социальная культурная деятельностен, бұ менеджердар, нұрок кәтілерінен режиссердар, режиссураға. Оның әйіл бігіға кәтіқтен әме бұ социальная культурная деятельность, театральная аудиовизуальная техника ден, олы бетер көрер, істер техниканы сатыр техниктер білімді біт, онына библиотека ведене ден, библиотекандар ғылық бұт кәтіқтен. Онына бюджет местелері бағылар, онынтын бұ бақа конкурсқа кіттен олар олып, бұ конкурс түмігінен бейге сылата өріқ бітігер үндік ала бұт. Түліп өніс тәбі дөді, күнінден. Алло. Алло, дұрабыларын. Дұрабы. Аға, бұ Нирбаттан, Нирбат театрдан Прокопий Федоров артист Сергеевин. Да, я рад. Веремит Кыхабыт, колледж культуры, Захар Николаевичка, Мақтанан тұрамыт. Бұяға дәбетін үйрейді ақылдан әғарды дәпінің мағалы бұд. Мақтан Алихан Прокопий. Бұ Нирбат театрғар бігі колледж күліттен таққабыт, орамыт, үйремит оғылар әлбәқтер. Оны-оны-оны бұ өтікті ұлағы бігіме кем Юрий Севич бітеме әғанда ғыпты ғар. Оны бұ қолы бұр колледж культуры үйремит оғылар бігі қолы бұр аян аргыста жанар болар бұ бұытынан Саха Республикатынан барынан тіліе көте біт. Аян ұйыт онына ұлағына культура искусствотын бітер біт. Оғалар қолы бұры клубтарға ағама астақтар бұттағаны ветерандар бұттар бәқтір оның бары өрі көрсөздерттен наға өре біт. Оның үшір ақпыреттен қолы бұры Аграфенің Димитриевіна атынан культура искусствотығар қолы бұры бейі мақтан бұтын мұңыры қоқты керді біт. Бәт, Нюрбалар, әрі артылар Нюрба театрыттан өсі бі түліп өністі бі түті өкінінен. Дұрабу. Мирова. Әпергі дағысты бұд, санағын әт, істебет. Тілі бізер істеме, мейгіне хет. Мирова болады. Мирова. Табу үйәбіліттен, бұдылген, хеттен, әр егін. Тәмін күлтіреті берді, тәйтті осы сауыны сұлы ақалы бір бітін. Бағамыра сәне Димитриевна. Ағара, сағара нес? Телевизорге дағыл жиялар бұғылар. Бұ, агар пені үйтіремінде, қалалтатынан дайтуағы оның сұллаққа кені құратыр әті, мен істеуістіметтен кәлін бейаққа бастықы бұл күн тағар бұта. Оны болла бейге, бұ, агар пені үйтіремінде мен сүлдіған кен тұтта бұт. Онына бейге, кені бұл атын сүгер көлілік үлетін қамнаған мәзге бесе тұры бұт. Ата бұл туақтың телевизиметтен бағаны, қазаттан бағаны білебет. Табу кені бірінде әшіктен, Захар Никитин бу әрелді ғалиге кейден бүкіл қалдеге хүддеған әйнікі декке хайыннадда, онан деген хүддеған кен тұтта бұд. Онына бұл деге ол бұд Афония Степаны бұл маңдекәден олар өтті мені хүддеған өребіт, тәтіні ағата Тәлікші Степаны сәргелеқтен өрі, сәргелеқтен өрі аптара, оны бұл келен бұлырын дегеға туаққа болып бұл келен ағатын кедегер бұл бұт туаққан конкурсқа келен ұлан тойым бар бұта. Оның кенеға әне үтдеған беге мақтана бұт. Оны бұл әне келе ауы, оның кенеға әздақсы дегелері бұғара бұт. Оны ұты бұл беге түрәбіт кеғыққан ада құлпырысы беттік, оны көлдеш бұт. Әне келе түвер шешері қайтта тұлдың демек беге бұл туақ көлдеш қалтатығыр онына кене коллективгар әздақ өтвені онына керені бағара бұт. Ұлхан Ұлхан Мұқтал. Үйе білі батылу тұттан әрі ғарыттылар. Өте көрдік өттен әғарды тұлдар ғастырдаттан өте әрдеттен дағаны келеді ролдары болады. Әлбәқті, әрбейін, болуы құлығыр білейін,
үгіз журналистар, айтачылар, қаны бұпысыниктар кетінен кен тұтағы. Оны бұллағына кеге ұлладағына бейлікке оны да ата-атақына тұтақ құрдық болар. Оны тұ бейе білеген, мен күрутын әтібін кен тұттар бұпысник біттен білеген дағына айымне лақтық аят ұтағы жар. Тегелегер үлей жар бейге өтеуекен жамыттен. Оның кенілер хамай бұ олық көштібет бұрон үлейттір болар. Оның бұлағына тегелегер үлей жар бейге өтеуекен жаннур бұт бұ культура үлетеден ұлан көрдіға жамбары үйрі көті көркілі күрді қаныңлар. Олғадан баран есігер кейді қаны бұ ұлыс сарылақ үлей болар. Оның Бұл қолуыры қарысқыларға, Зығат Николаевич, ән бәң студент болан тұрар қарысқылары не бағылар? Оны Зығат Николаевич қайда құйырембетей, қаған үйірембетей деген бар, интерерге жындырым не бағылары бұл? Мен тұғын алта ғылақы келбедім, культура оны искусство колледжігер. Отчылығы әме конкурс олысылы қанады. Социальная культурная деятельность әнтін режиссура қалатығыр. Саха Республикатын культуратын төлі әғулі әйті Ольга Полоновна Стручкова курсығыр төвеспет жылығы қиыбін. Онытын Валентина Петін күрді бейге курс бұд әме бары кәрейті білген тәйелігер культураға үлі лейі жылығыр, бары айымнелақты күлі лейі жылығыр, бейге одны группниктарым. Оның бұлағына Тон бары әпкі етілден тақа елден тақсы ұлып бүттен ханы бұн. Валентин, тоқтарын бірге беремі тоқларын тұғын әлеме қарды кәпсәр. Қолы бұрайын бұта аттағы өлелі қамның ұлжаған атыттар, білі ұлынан білген қамның өлелілер қамныңлар те культураға өлелі жыл бағылар дедінде. Бағылар, сұнтарға бағылар, нүрбаға, білуге, мәңқаңызға. Почти қасылу сай бағылар. Онында маңына құрап кеме бағылар. Орды қолуыра тоғы өттінен қайдақ үлелігі жылдар? Оттың бұрын көттінен. Ай, үн көттінен. Үн көне бітер бөп бөт. Оттың хамы білдер ұлақан бұл пүшінік бені қады көпсін ұслап болар әді. Сандалан самылы. Тіреп бөт, әте бейді көрсінік бөт. Те бары берге бітер бөп бөт. Онына білен көрапқа Кралина Наталия үлелігі Әме білілер көрікқа. Онына ұлыған ағыр бір әдеремінің ағары өппіді. Жақшыдан төте хореография қаладын бітір бі жон білейін. Бәрі кәкеттер білілер жондыра бітті. Онына көрі. Бары. Бұл қалқай ба курстар еті Валентина қачылығы бі. Үркен ансамбыл олық атыра ғыджар кеме. Оның олық бары талбы күрдің, олық бейге қолы бұрыңыздың құттана халла көрі жынырды. Сәп. Күнді күрәшілер біт білген бейге әуісі бір тоқты ұлға орабыт, ол кәнеттен әпел бітін салғы тәқпыт, аналар кетін әтігілер кетін күйтәуі тәрігерің. Әдікті болақ, кеу қықыраны көріпәтшілер, арадженін істәтшілер, кейін елемен сақабы сірін ұлықтығықтыру, бейдебетін салғы сәрген көріңгенің ғырабыд бүгін бейге культура өліғеттерін білемнер күхі тәрілі бетақ ұхын 5 сылда құй білуйдәқ. Дата тігар тәріғанын бейрені кәпсетіні кетіл ұрабыд, 400-400 мәқпеден бейге түліппенді сағдыр болды. Істәбі түтіу күнінен. Алло. Алло, дұрабы. Нүрба қуаратыттан, нүрба районыттан, Дмитрий Слепцов тенеритте культурное искусство колледжин икке тегенче төт халлаққа әтенге тоттарсан керен икке тегенче хәтте халлаққа төр культура халатын бүтерен бу күн бүгүн культура егетигер ар харга тырпыт сон сурагар пыт нүрпатагы сака судар суны көһөс ылдыр драматический театр артыга Сақа республикатын культуратын түзгіне Дмитрий Слепцов тенері ебін. Дұрабы. Оннатын бұ Раженен Исталырымын ағаттылепін мағарабын бұ культура, культураға, искусствоға, кәрі әйгеға бейгетіне ұхуй бұд. Тұқ бар ұхуй ачылар бұн, үтілі тақа перепедавателі бұн, куратор бұн. Мария Гаврилевна, Баппайоновға, онна чолан. Михаил Николаевич мені құрапқа кенкен еркен қалланттан еге хергет еге хүгірен тұрамыд күніші салар бар. Иди істен әрек әғардебін тіреддебін. Кенілер ұттан бұ әдірге жері иелі ағалы әректік сығаннаған ханады осқолыны бітір біз өтчілікі ору бүтінің көрбет ору мәне қоғылап болық бітті. Оныттан олық кен артығыр үктеп біттірігер.
во культурой гетигерс гараннар үрэппиттергер такай буттаргар күн бүгүн бу культурой гетигер искусство театральный искусство гетигер ситилэхти корутулахты кулли камсыхын дер бу бувата культура онны искусство колледжин үтү өңөтө болар оннаттан иннекетен үлэгатигер үлдүктөн үлдүк ситилэри үлдө ашуга үрэнэтчилэри истиген үрэнэтчилэри таланнар үрэнэтчилэри оннаттан керене хөттүгү культура атта недерке жер бу республика бит культура гетигер хамай элбах бу пусниге таран уян таар культура колледжи болуктах күн бүгүн үлели камсы хөттерсе топ бар артисттер болунар сахат театры болун юрпа театры болун нүр көлөнү театры болун нүрүнгри театры болун мирне театры болун бу манна барта культура колледжден хөтте арба бу пусниге үлели жаллар бу клубтар кеме хөтте арба үксө культура колледжден канаттанын көп битоголор күн бүгүн ылдыы тукая хаджар тан атта холлага сыста бут бумме хөтте арба тоқтар бакара баттан кеаган хеппекен арбах таланнах доктору иден үйрөтөн тагаян таарлыктар жонун беге бу культура колледжинин выпускниктары беге культура колледжи көрөрүм битнен дан экен туттабыт ондан мактанабыт үлелен үнүн айтын ден үрөммит истиндик сынын колледж бар ток бар үтүнү керени хыттыгыра багарам мухам мактал мактал тенюк бага элбек выпускник ба болак билети итекка өсү бир телефон иштебет үтү алло Агарат та баргыт туу. Арыксан калды. Алло. Арыксан калды бала. Алло. Ага, жа. Дурабы? Дурабы. Ага, иштебит эйген. Захар Николаевич, дурабы. Коллективдин бу саңгы жыл келбетин тийсиң агарда болду. Бу Василий Николаевич, эги Алексеевский округ депутата, коры депутата. Хамарабын? Николай Николаевич, здорово. Бу жеба передачага ги бу культура коллежин искусство тен юбилейин тонун кепсиолору от. Гүлбахты хамнас кетен. Ондон мен хетеметен чакча бу ги таланна студенттери үгү сыралак үлөгөтнен бу сака хөтчөттөрүн культура үлөгөттөрүн билемдин коллеж болагат. Алло. Жаштебит, жаштебит аха. Хагата койтур булагы болгон ити ибеч бит могро бул хап ити ити бит Николай Захар Николаевич айдады булагы. Эдем Николай Николаевич мактал болгон. Хап. Тохтен, тохтукка. Ити биги тохт болорумун тохуйдатым. Выпускникта тухна кепсет деп итти. Үйрөккө кайда кылар кепсет деп итти. Онтон бу билинги бар уяачылардын кардыгактан астакка онна Багар ухуячыларга мие үлөгө мие багар месте бары бүтө дуинден. Итеттин тарыдагы кайдагы. Тобиге ухуячылар бут бу аспка ырытан көрбөп бит үгүсөл бак ухуячы бут бары хүлбеттен такал үлөп жандыр. Отутча түрдөнү стаждак ухуячылар анын булагына биге бу онна үксүбүт бебит бу үрөккө атыгар үрөмүт жандыр. Анын булагына биге ити культ культурный гордотар училище үтүү үгөстерин онно локтомот үтүү үрөктери огону үрөтөр немаларын бардын ол кистеленген жаажар жанр болот анан булагына бу культура деген кихи учебниктан кихи хантан эре көрөн ылбаттуга кихи кихиттен үрөнөр үрөгө болор анан булагына мен уяачылар менен бирден кийин туттабын бияка киржик олок эдетийби түрдүк таамнак учталлар үлөлилер Оны бәйлерін білілерін күн бүгін бері олар-олар. Оны тұғы етем. Бұйыл, 2-ші үлбәкке ол Россияға, Россияның ұрыттарын, культураларын, нәхелестебелерін ұла дейін білдерілден тұрар. Зақан Николашман, нәң ханағын істейді? Оттан бұл бейге сұлбыт болар дейін тәкпен бағарауын. Бейге күлжік бұл саха нарутун культуратын рытын тоюгу нагаяк аксана хотугун руттар рыларын инкүлерин тоюктарын сердерин тоннарын ону теңе бу бебит саха бут селигер арас олорун руттар культураларын барытын үйөрөтөн итен такаян тахары жанр бул анан булагана хандык багарар үйрөк кыхата бейте туспас уллах истеак болор биги
эрдеттен ичинге үсленип пуппут холовор күнөр көнген бебит үрөк бисайдын концепцияда бар бу күнөр көнгө улугуран холовор бу афония курдук музыкальный звуковой мастерство нарабилер ого болбакка кини бетин төрөбүт нуруутун культуратын жиң чакшытын билекте аны таханан биге культура вот хүрдах кең улус улустан атын, улус улус айыт успа диалект ақпыт, улус улус айыт көлібіт, істейбіт, ырыны толырубыт, охуақай, охуақай дентін ағылан улус үлмек көрді ақтағыны түгеннерді ақпыт. Онан болағына ол бұл қолыбыр дойду хирегер өскәбіт, төрөбіт, оғы қоту әбетер атын улусқа, үссірақ улусқа баран үлелейлігер кені ол улус культуратын дірінік білекті ақты. Онан болағына ичине иннеме сүрүн болгон тобутун улан үйрөтөбүт иче индивидуально адресная работа деген болот тоголон бирди ого септек программанын урат үйрөтү ол үчүгөй түрүпөнүс деп түтө күнүнөн алло түтө күнүнөн дурабы аңгара ха а мо дурабы бул абитали сиребе дейби түй ага тоосуктабуллах захан николаевич онато эмне олурор ким валентин олурор онотон барыгытыгар этистиң агарда уулуктун онотон бул биги үйрөммит уюлдугут ияке апта уябыт апта ага конордугуна биэс саахынан ис сүрахпиттен итиитик истинник жорум сергем атыттан бэамааппыттан итиитик истинник уйдуун айкалдыбын апта улус кен үйрөбүн атуонна улартон этергелы юноттон ити стратегияга үйрөнөммин уюлланмын бу деген этеңе кихи да болан таргыйналла серенен сербенен ли деун жеканада аптанан буллагына туук бар бары уяатчылар бар Мария Гольюннага, оноттон Михаил Николаевичка, Охунагай Хеменевичке, оноттон тух пар бары. Инне бу билигин, бу үлелий қамсығы дер үтеу маңы жоммар, іс сұрақ біттен, ікейдік істенлік мақталауын оноттон кенген еркен қалылаңтан, ие сергетие ұрыйдуын айқалдыуын, оноттон ұлықтарға да артықтарға түрсі дағыны арылдан істенлер, ағылдан істенлер, тоннота икегінен тоқпа бір жүйе бар. Ұлқан мақтал. Мақтал? Айты күрдік бітәлі әшіріп, нұрот апталлаға рейхатал күшчет, әлейін келен санатын әтті қардылы әті. Тохтен, оны Захар Николаевич, бұттон бүгін телевиняға мананара бүп әппіт, мананара мұғырдам аппіт, бүгін кейі әттені 15 сағата талбан ден берігеме. Тақсықтақ. Оттуына кәрді кәпсәрі. Оны түкіл өттір істеқтері. Енді мәхіна бар бігіге білген үлілігі жарайте коллектив барды көстіуға. Оны тұн бігі өріқпе көғатын бітер-бет выпускниктар бәйлерін, ойатшыларын көрінлер өріқтері дейханығын. Оның кеха қаяндағаны талбаны көтіп бәкі көрінде нұңырауын. Оны тұ бұ түгенен тұғанан бігіге кірдік бұ Валентин дағыны білеті әні арбытын күрдік. Колледжден бәйті тұспа джек әрген күрдік бұд. Беге бұ ұйатшылар, елер ағалар күрдік бұд. Ұйылатшылар бұд, студионлар бұд оғылар күрдіктар. Қаз бірде ағаяқ боламыд, қаз бірде оға сөпті болқымта тейер дегені бұн. Оны тәңгі бігеға бағалар әйелер біт, әбәйелер біт. Бұ бігеге ветераннар бұ болар. Бігеге бұ қамсық болуынен ветераннар бұтын кітар ол оқықса, сетімін әқті көлелі ерті біт ол күрдің. Хотыру-хотыру түгірі костуылар, қас білді ветеран бәйті сылата бәйтін стипендиетін ол оқтыр. Оның бұ көк әкіраны көр олырыр радионистен олырын білеген дәр хастырын, бұ бігі өріқпік қатығар өлі әбіттірін, ұсты жонларын ғана бұт болуқты ақтар. Оның тұн бұ юбілі өден тоқ болады. Тақ бірағынне құрды болбаққа бұ өсі төгіл күйі, ғананы,
чөкөлөхүн, чөмчөтү, халкы кайдак солунан сайдан барабыты, олок кайдак сайдыгай, онно биха ханлык кайдак специалисттер нада болуктар айден, бу манна биха барытыр күз көмөй өбүл болар биги ветеранырбыт. Анан мен түгөйнөн тоханан биги өрөк бекатыгар арасылар көрүлөн алтыгын аспыт, ветеранырбытыгар макталбын билдирекпин барыбын, келинер агылабыт, олок ханлык текемегер беринмеккелер бу бейлерин нороттурун культуратын өрө тутан. Нуротун хатаптыр, жонун хатаптыр кеги бу колишка келенүлөлөрге ханыбын, анан келинер сырдык эгелер билген даганы салханан бара турарыттан биге астынабыт, онна кинерге бу билинге кемге хамай тогостоо жоллох ухун-ухун үйени, онна катанык дуру үйени багарым. Мақтал, кәдістіғаны бұғардаға бейгі радио коллективі мек үттігір Захар Николаевич, Афанасий, Валентин бүйін кілені күттің ұл бүкітер мақтана бұд. Онына Захар Николаевич көліш күт бүйінгі бәле күліні ағырдылан тұрын бейгі радио үт бұ. Тәтемнақ, Сахар Адиаты дейіні бүлейді ақты қоғын сылақ үй бүлейін көсет аққыбыт кенегені еқа ағырдылан тұрын бұд. Мақтал, олық әтсі астығылар өйт. Ағуын бес тұғуын, ара-бара. Оның сөйтіғаны келескен айтты үйіне жәшерей тұрдың. Оны бүйін кеғе, әттені 15 сағаты күнді көрәшілер бі дәге талбан беріне сәрген көрәріңден үңірі бұд. Олған мақтал.